Zaraz usiadę. Zaraz. Ej, No mało widzę. widzę. Ile co za tak? Hej, idę. No babcia wyra owoce mieszka. No ale bardzo również. Ten co nie ma jeszcze rzeczy, tyle pewnie nie ma, zdejść tam. Tak nie może wytrzymać. Dobry. No co? Nie na zapewnienie i opatrz tam. Tu najlepszy był. Co się? To karczą wszystko. Nie, to nie może być. Tam i tak tu, ale ja kniżki nie czytam, także może to bude, ale co jest tyle na trzeba by czytać? Co ty masz? Ja znam. Ja nie czytam też kniżki. Mam napad, ty. No. No co za zamówić usiadę? Łydyce. No to dawaj, co mam wyduma. No to tutaj nie, to się stracić nie może. A daj tak było, Marii. Co? A po dzwonka, nie? Fajnie, byłem, co nie wiem. Zaraz usiadę. Zaraz. No to Loris gata. A ja co robię robić co? Ja się tam pozbawiłem od kasy. No ty, ukazuj mi, czy może być w ogóle, nie? Dobra, cześć, a tu podała drełka. Ty potem jak wrócisz, a on ci szumnie spluźnie do mojej chwili. Lepszy mi ukazuj. Zabijacie usiadę. Dalej. Lenku! Możem. Nie wiem. Nie, wylewa. Co za oskórka w masz? Jeśli widzę się. Lapa jest, to ładniejsze. Jak mnie czekali. Dobra. Nie ma dobre półki, żeby... No tak. To jest, tak robimy. Chociaż to... ze stołyką porobił. To jest Polska to stoliczki No wciskamy. ale szef, zobacz, że się ze stołyką porobił. To tak, opraw, nie? A co my robimy? Daj tam łuku. Króci mają to już mi się sobie. Łatwo jedzie. No to ty skąd masz taki prezent? A nie znam tej naszej, bo wiesz. No nie, no ale zadamy. No co? Gdzie tam? Dobra, Sorry, sobie. spoko. Ja cię nakreślę, nie? Tylko że to ma. To tyle ma dużo na No gdzie to masz? Ja by dał tu. Co powiesz? To bardzo, Roman, bo już muszę na nas pięknie, nie robię. A, tu. To muszę trafić bardzo dobre. A, Tak by to dawają, nie? U filmu, dobra, tu damy tu. dobra, no to nakreślę. Jak go masz? No. Geometrywa się oka, tu dobra. Zrobiłem wszystko tu. Prawie. Wielki majster masz. I podjadę tego. Za radę. Nie, to nie wiem, jak tam... Tyle kładę masz. No, to jest coś. No. A nie pomyślałem, spodok. Nie, braj tam wszystko. A coverę ci nie dał, headopa, wszystko mi zapraszysz. Szwedzkę poznałaś, masz pewnie jechała szwedzka. I pani. No, ale tak. Ma, kurczę, to jakie mocne. O, zombie, nie będę sam. Czekaj. Papieraki majster. A potem na tuty. Chodź. No, No nie budujemy. chodź. Dobra. Dobra. Marino. Coś kamień to nie siedzi, na to patrz ty. Wiesz. A ty jak by dalej? Hazard. Ale nie oblicz sobie. Wszystko, ale... Padło na mnie, no ale nie ma ty. Dobrze. Dobra, tak to mam być. Da, i po betonie. Jeszcze. No a nametam. Ty dawaj cymy. Masz. Tu masz to do szkoły, to będzie fajny majster. To idę od ruki. Jak masz? Lecka, ja przyjdę, że akładki żyj. Nie, ale bardzo. No, czekaj, jeszcze jedna małeczko. Gdzie masz pewnie żyj? No mi dała to co, nie A, widzisz? tu nic. Amen. Ani tu nic. Ani No tu. teraz wszystkie piszki mi wyletaj. No, zeszli to. Ty ich będziesz pratać, jak tam ich dał, co nie widzisz? Ale tak się zgrałem w prachę, bo się pracował. A, pali, tu. Jeba, żebyś No ale... Ale... No, kluczyk gdzie? Czekaj, doniesie. Hop. Gdzie ja dam kluczyk? Czekaj. Ale żeby mu dała do policzki, no pokaż. No, fajnie, flaszku masz, wiem co. No mam. A nie taki, się normalny.
to ja jeszcze coś ożeram. Nic to, że można ćwiczyć. Speed jak tas. Nazwę jak tas. Ale jestem widzę Barniego latanie. Jadę jak to robię. Muszę zamknąć, nie pasuje. O, to ty takie mocny. To jest inaczej. No a nie tak nie wiem. Tak, czekaj. Jeszcze od Sylwestra mam. Tyle techniki. No, wysłyszę, no a nie wiem. Musi. Nie wiem, łąka po niebezpieczna. No to się nie to może mi kolegę zjebać. Kubów, kropkiełka. No to była szupa. To jak zagrał Zeri. Zeri mocny, no patrz. Czy nie zawsze wtedy, no. Że mieć ducha. Jagięciak Maryi, kto bude malować? Nie wiem, co powiem. Opaść kluczyk. No i wiesz. Jak się tam jest tam? Wiem. No idę szybko, mamy O, no tam, no. Kuz, kibu masz tam, no. Ja, to nie ma tam. Trener. Mocno wyjamy. Nie trener, tak, no nie wiem. Jak to robić? Opa tam. Jak to jest? Czekaj, Czekaj, kilcy, ja spróbować. czekaj, co ty robisz? Jeden wyklinc. No, oryginał. No to bym żyłać nie napadło. Widzisz. To ty jak go porobię? No. Ja dam pieniędzy, ty za kapcze, ja. I pieniędzy tu budą, a nikt do mnie nigdy nie dawają. Kluczyk zobacz. Wszystko mamy. No to jak to? Jak to? A jest to. No, kurde, opa, sam macie też.